Pasa precies. Ami ta djasabra m'a mira e imagennan ta pasa riba social media. Anto mi tin ku bisa ku mi a keda hopi den shock. Ora ku mi a mira e promé video ku mi di e kos aki ta manera saliendo for man. Mi a hasi mi mes un intento pa a purba na lokalisá, en todo kaso esnan enkargá ku openbare orde. Pero na e momento ei ku ta djasabra, mi no por a lokalisá niun hende spesífiko ku por a duna mi mas informashon di kiko presis a tuma lugá i vooral no leu mai kiko a tuma lugá, kon a solushoná e problema ku mi tabata mirando òf loke mi tabata mirando riba e video. Esei a pone tambe ku djadumingu mi a disidí ku no, mi tin ku make a statement erover, pasobra ku asina aki sí nos no por sinta man krusá mira i tolerá e tipo di desaroyonan ki agresivo asina, pasobra unu e ta algu ku bo ta bisa ta kasimente, si bo mira e videonan ku tabata tin, práktikamente niet meer te houden, manera nan ta bisa na hulandes, algu ku ta sali kompletamente fo'i man. Anto e loke ku ami a haña hopi hopi eigenlijk, laga mi yam'é alarmante, de hecho ku tur hende para rondó ta para mira, filma, pero niun hende no ta hasi aparentemente, segun e video ku mi a mira ei, un intento pa sikiera para e asuntu òf yama outoridatnan ku si por para e asuntu di un forma òf otro. Mi ta kere ta hopi bon pa nos pueblo sa eifonan ku asina aki nos no por sigui, nos no por tolerá e tipo di komportashon aki i de todos modos ta imposibel ku komo pueblo síviko nos por pensa ku ta asina aki tur kos ta oké pa ku nos hóbennan, anto laga e kos sigui kana gewoon asina sin hasi nada. Pues p'esei tambe mi a hasi un yamada den e komunikado ku mi a saka, ku mi ta spera ku pueblo mes tambe lo mustra nan desaprobashon pa ku e komportashon aki i mi ta spera di kurason ku en todo kaso openbare orde ta sòru pa aktua manera mester ta pa kada hende haña e trato ku nan meresé pa ku e asuntu aki. M'a komprondé, bo a menshoná awor ku e persona lo, òf ta tin rumor ku e persona lo a pèrdè su bida. Si nan leu kuminsá e rumor ei tabata falsu. Esei ta loke kuminsá te ku awe mèrdia. Pues mi ta spera ku e persona lo rekuperá rápido tambe. Mi sa ku mi ta un speransa ku mi tin, pero mi sa ku e rápido ei lo no ta dje rápido ei tampoko. I mi ta spera di bèrdat ku eifonan nos tur por bai para ketu un ratu i ban wak kon nos mes tambe por aportá pa ban drecha e asuntu aki. En todo kaso pa sòru pa algu asina aki no.